Kiambote kieno, mpangi zame. Yeno awonsono luna muna gwa igwa. E diantete, nda vova vo, e nza ikotele mu mpasi. Mayela meta kia, meta vanga e mpasi kwa nkangu awonsono mu nza. Mayantikidi kuna China, mezidi ku França, mezidi ku Italia, mena kwenda ki muna nza yawonsono. O unu lumbu, se mena kuna nsi zeto, o mena kuna nsi eto ya Angola. E mpangi zame, ke sakana ko. O giela kwaku, giela kwambi. Ndonga za wantu se kwa vitumuna. Sa vo tukudikenga. O luyalu una vova ko vo tukala muna zinzo zeto. Muna zinzo zeto, muna tukala, muna ntangu yayi beta tala giela koko, aweyi kuti vatumukina mu nza. O mu nsi zeto zazi tuna tuvwandanga, ndonga wantu zavonda. Ndonga bavovelenge ko vo o giela koko ke kuvondanga Afrika ko. Ve! Ndenda kulusonga foto zayingi za wantu, za mpangi zame, za akundi eto. Bena kwaku, nsi zazi, bena mpe ya africano, nga yeno, nga yeto. Bakondelo e zingu unu lumbu, mu diambu dia giela koko. Sa vo tuwila o luyalu mana keta vova. Keta vova mambi ko. Ke vena muntu ankaka olenda tanina nsi andi ko. O luyalu una vova vo tukala muna zinzo zeto, ke tuvaika ko. Tuzeye ko vo mpasi kwandi, kuma ki konso lumbu i tuvavanga o dia, mpasi vo twadikila e família zeto. Ke diambu vo dia wele vava, zaya o kudikenga. We zaya o kudikengela, kuvani mbote ya moko kwa nkwaku ko. Kuyimbana yo nkwaku ko. Kala yandi ye vau-vau kia mosi ya metro, kavo distância ya 1 metro ou 1 metro e meio. Vo kovola okovwele, ofwete kovolela ana. Yovo i nsi eto tudidi. Ana. Kusimbi nkwaku mu moko ko. Kukadi fulu kina kina ulolo wa wantu ko. Kuma nki o giela koko kuta mwangana nga muna mpila ya mbi. Vo vutukidi kuna nzo, ntete osimba konso kina osimba, ofwete sukula o moko maku muna sabuni. Toma sukula mvimba o moko muna sabuni. E mpe vwanda ku nzo, kuvaika diaka ko. Ntete vaika, diambu wele vanga, dio dina vo dilenda sadisa e família yaku, yovo dia wele vava, yovo maza wele baka. Tuyambula e nsaka zozo ko vo o ndombe ke fwanga mu microbe ko. O kwaku, ndombe zayingi zina fwa. Kilendi sa songa e foto za wantu ko, kuma nki kina yo luvelolo ko. Mais ndonga mpangi zeto bamene vakondwa. Muna diodio, tuwila o luyalu mana keta vova. Keta vova mambi ko. Mambote mu diambu dia luzingu lweto, mu diambu dia zingu yeto. Muna diodio, tukala mu zinzo. Tuviokese mayingi kala, mpasi zayingi tuviokese kala ku Ngola. Vita. Twayele swekamanga ntaka zakaka ngonde sambanu. Luna muna mfuta mfuta. Kansi ye twaya, mu unu lumbu, ke twafwa ko. Nzambi mpe si kakala yeto kwandi. Vo tukudivangidi, même tumingu tole, même kutu ngonde, ke tufwa ko. Nzeye vo, mambu tuna kama makondwa, nzala ye nsadiziana, kivovele vo o wau ke balensa sadiziana ko. Mais ntete vaika, vo va diambu wele vanga, yovo kwaku wele kutana ye mpasi vo kavana o dia, yovo dia wele sumba. Basi mpaiku za mpamba mpamba, ke za diaka ko. O kwaku France, o gielo kwaku, o wantu banata ko, kwayiza ngolo kwaku, wantu bayenda vanga lukutakanu muna nzo ya Nzambi, ku Mulhouse. Muna lukutakanu lolo lwawonso bavanga, e ndonga wantu yakala mo muna yawonsono, tuka kuna pastor yau, nlongi yau, wakala, wayiza bakama o gielo koko. Keba muna fulu ya nkutakani. Vo kuna ye proteção yayi ko, yatula e máscara. Nkatu, baka kwandi kana lenço, e vaika, vaika o ku mbazi, kanga kwandi o vava, nwa aku, yo nzunu aku, mbosi kwa kuvaika o ku mbazi, wele vanga dio kwenda vanga, muna nswalu nswalu, ovutukidi o mu nzo, okudikangidi o mu nzo, ngeye yo wana aku mpasi vo watula o wana kuna nsi a mave. Kuma e vuku kiokio kiambi. E mpangi zame, lungwila. O mono ngina kwaku nsi zazi, mayingi tuta mona. Luganda mayingi meta vovoka mpe muna redes sociais. Nlongo mieto mia kisinsi, ke tuyambula. Futwa, e funtwa, tuzeye kio. E futwa. Sa vo, vo mwene nitu, kuta toma mona ko, ukuditula muna nsi a futwa. Tula yovo maza ma tiya, mankatu, ukudifukididi, yovo maza ma tiya, otudi e Vicks, ukudifukididi mu yima kuna nsi a vunga. I wau una. Vo ku mavata okalanga, una ye possibilidade yovo ye luve lwa baka e nti mia mavata meto, e makaya ma kisinsi, ofukwisi mo, ukudikutudidi kuna nsi a futwa. Diambu dimosi nzolele vova, mu diambu dia gielo koko, ndonga wantu bena kwaku nsi zazi, beta vana e mvovo miau, basasukidi, ndonga yingi isasukidi. Akaka basasukidi muna nwa o masuba. O masuba mau. Muna nsuka, mwene nitu ya sido tula na, una beta kutuvovesa, obakidi e fikopo fia masuba, onwini muna nsuka nsuka. Ndonga beta vuka muna lusadisu lolo. Sa vo, muna wowo mpe, tuna yo luve lwa kuluzayisa wo, yeno wonso. Sa vo, o masuba mena nlongo yovo fisioterapia, lenda sadisa muna mambu mayingi. Muna diodio, vo mwene nitu, kuta toma mona ko, nkovola ke ita vwa ko, e nitu nga mpasi mpasi. Baka kwandi fikopo tia masuba, una nsuka, onwini. Expérience yoyo tuta wa okwaku, ndonga beta vana e mvovo miau kwa yeto, kovo ndonga mpe ita vukisa. O gielo kwaku, kwizi kutuvana ngangu. Muna tala ko vo, ke tutadi kaka nlongo mia mindele ko. Tuvutuka mpe kuna nlongo mieto mia kisi nsi zeto, nlongo mia nsi zeto. Nanga tutonene diaka ko vo e nlongo mia kisi nsi mina vo nlongo ya mitukanga muna ntoto. Mina vo nlongo mino Tata Nzambi kavanga. Sa vo tukwivutula muna kisi nsi kieto, mpasi vo twazaya o kuditanina yo kudiwuka muna makaya me yeto mosi. Tulomba kwa zimfumu zeto, kwa yoyo bazeye o makaya mayingi malenda sadisa, mpasi vo o luyalu ka kubayikama yo songa e ngangu zau muna yoyo yawonsono bazeye. Sa vo tulombele kwa mfumu za zi município, mfumu za zi comuna, mfumu za zi province, bayikama ayo bazeye o makaya ma kisi nsi malenda sadisa o yeto muna mayela mayingi. Kuma kivu ke tuna ye ndongo ko. Nswalu nswalu, tulenda kala ye tininu ya kwenda baka o makaya meto yo sadisa o nkangu eto. I vava nsukidi, lutoma sala kiambote, lumbu kiambote, tukudisweka, tukuditula muna zinzo zeto, tuwila o luyalu. Kuma o mambu keta vova, ke mambu ma nsakanina ko. O yeto tusidi o wau kwaku nsi zazi za France twina. Tumingu, o twatu i tumingu twa ntatu se twina. Twakwinu mu kati kwa zinzo, twavakangilwa, e balabala ke tumonanga zo diaka ko. Ntete vaika ku mbazi, ofwete kala ye guia. Sa vo yo nkanda ukuvana ko vo, dia nkwenda sumba. Kansi kwenda sumba dia, kuditula e tenda muna nzunu yo nwa. Sukula o moko, ntangu zawonsono, kuvana muntu mbote ko, kala yo muntu tezo kia 1 metro ya distância, ou 1 metro e meio ya distância. Kwenda kala fulu ina ko vo ndonga wantu. I wowo tuta zingila, mpangi zame. Muna diodio, tuzaya o kudikenga. Kuma ke tusakana ko, o gielo kwaku, giela kwambi. Ke kuvondanga kaka mindele ko. Kondo tuta yindula ve. Giela kumosi kulenda manisa ndonga wantu. Ke tuzeye kudikenga ko. Muna diodio, i vava mbanisini, mpangi zame, ngwa. Lusala kiambote, tuzitisa nsiku ya luyalu. Mu luyalu zeye nki keta vwele mpila yayi. Muna diodio, tuwila, lukuwila mpe lulokolo dieno. Kwa kivo tusimbanene, e zingu kiambote kikalanga, vutula yo mavimpi. Ingeta, lusala kiambote.